Ok, nyob zoo na, hnub no kuv tus thawj wb tuaj txog nram Phoo Yeeb thiab Yij Laug nkawd qhov teb nyob nram Florida na. Qhov no mas zoo nkauj tiag tiag. Yog nkawd daim teb muaj kiab, nkawd nyuam qhuav yuav tau ib hlis no xwb. Nyuam qhuav yuav tag tau ib hlis no xwb. Lawv cov no tseem tab tom ua xyov dob nroj los dab tsi no no na, ces kuv tus no tiv tsis tau tshav ces kuv los nkaum pem no xwb xwb. Tus no nram no yog kuv tus thaub dawb li lias nram no na. Zoo nkauj kawg nkaus li lawm, kuv tus phoj no mas muaj peev xwm tiag tiag na. Thaj no yog nws thaj teb thib peb na. Thaum nws twb muaj ib thaj nyob tom nws lub tsev, nws ua teb tag nrho ua khoom muag kaus kaus xwb. Ho muaj ib thaj nyob xyov nyob qhov twg deb zog ces peb tsis mus thaj ntawd ib nyuag li ib xuab moos tawm. Ho thaj no yog 1 hours away from tom nkawd lub tsev ces nkawd coj wb tuaj saib na. Wb tuaj saib nkawd ces nkawd zoo zoo siab ces nkawd coj wb tuaj saib nkawd thaj. So qhov no zoo kawg nkaus li os, muaj peev xwm kawg nkaus li na. Kuj nrog phoj thiab Yij Laug nkawd zoo siab hais tias nkawd los nyob nram no tau tsis ntev tam sim no xwb tab sis mas nkawd kuj muaj ntau ntau yam ntau tsav. Muaj kiab los muaj, dab tsi los muaj tag tom nkawd tsev, nkawd kuj cog tau ntau ntau yam thiab. Kuj nrog nkawd zoo siab kawg nkaus li, zoo nkauj kawg nkaus li. Muaj kiab li muaj kiab xwb thaj teb no ces phoj hais tias lub ob hlis no na ces lawv yuav tau, company yuav tau muab cov txiv muaj kiab no de coj mus ua juice kom tag na ces nkawd yuav muab cov muaj kiab no rho kom tag ces nkawd yuav tuaj cog tej yam uas yus yeej muag tau tom tab laj no na ces nkawd tsis yuav cov muaj kiab no na. Muaj kiab no yog 10 acre tab sis nkawd yuav tau muab rhuav kom tag pov tseg li no na ces nkawd mam ua dua tshiab rau no na. Zoo kawg nkaus li os. Nrog phoj thiab Yij Laug nkawd zoo siab hais tias nkawd muaj av ntau ntau thiab nkawd kuj muaj peev xwm kawg ua tau ntau ntau yam li no. So nice. Yog zoo nkauj kawg nkaus li, muaj kiab li muaj kiab nkaus nkaus xwb na, zoo tshaj plaws li os lawm. Yus tus phoj thiab Yij Laug muaj ib qho teb lossis ib dag teb zoo zoo li no mas nrog nkawd zoo siab kawg nkaus li. Kuv tus thaub wb mas nrog nkawd zoo siab tshaj plaws li na. Zoo siab tshaj plaws. Nkawd kuj zoo siab kawg, nkawd pom wb tuaj ces nkawd kuj xav xav kom wb tuaj saib nkawd thaj teb ces wb kuj nrog nkawd tuaj saib na. So nice. Nyob nram teb chaws Florida no mas zoo tiag tiag li. Hnub no yog lub ib hlis ntuj vas thib 1 xyoo 2022 na. Hnub no yog New Year tab sis mas nws tsis no no li yam peb nyob pem nraum ntses na. Pem nraum ntses ces no no ces koj twb tawm tsis tau nraum zoov, koj twb hnav tsis laib suaj li, tab sis no koj tuaj ces koj yeej hnav tau suaj. Lub teb chaws no yog lub teb chaws uas kuv nyiam kawg nkaus li, and maybe in the future yog hais tias yus retire no ntshe yuav tau los nyob yam nram no na. Teb mas ntshe kuv yuav ua tsis tau li na, rau qhov kuv tsis yog neeg ua teb ces kuv yuav ua tsis tau, tab sis mas kuj los nyob tham ma das li neeg thiab xwb los yeej ok. Tiam sis yuav los kom kuv los ua teb li phoj thiab Yij Laug nkawd mas ntshe kuv yuav ua tsis tau na, rau qhov kuv ib txwm tsis yog neeg ua teb ces kuv yuav ua tsis tau. Tab sis yog yus los nyob nyob ntev na, yog yus xyaum xyaum no ntshe kuj hais tsis tau thiab na. Tab sis zoo kawg nkaus li os, kuj nrog nkawd zoo siab kawg nkaus hais tias nkawd kuj muaj peev xwm kawg ua tau ntau yam ntau tsav kawg nkaus li, ob leeg xwb los muaj peev xwm kawg nkaus li. No yog sib koom tes los ntawm yus ob niam txiv thiaj ua tau li no. Lawv nyob puag tom no tag na, puag nram no Yij Laug tshwm puag nram no. Ok, cia li no xwb os, mam sib ntsib dua na.